ya New Zealand ya fasolonga o tatou mauluulu amae an mauluulu so o mai ai mana fatau pati ya ona mana hip hop ya ona so mai le mana fatau pati ya tatou musika maua mai kako networking ai bala awa tia Australia fa mole fa ngaso so mai fa mole ta pena mai tato mauluulu ona ole tulanga wa fa le tolu tato masini fa leo teleleo kauni mai Australia fa mole amae Australia so mai ai tua awani motu tato fa mole se ta ko ngeki yaku ta ko lainga ya fa yako mai ka ko pese ko mo le masini male Koe kuai ai o kako kaimi. Saungi mai kukuila, namun mole awang ay mokul ka ko kalame, ay kung ya te pati mai la ofia, tai mo le fafianga ya ale malosi mai Australia.
mana watu lo ya Amerika Samoa ya mola o tau mauluulu tauvaga ia o lenei afiafi toe faatalofa atu ia afioga i faamasino o le paia ma le mamalu o le tatou lalafaga e maise o i tatou uma ia ona o nei mea o masini faanei ona po ia e tele na fiu e tatuu atu i luga o elitise ma luga o laina o alaiga tuai ai a mata ona mai tau flash drive fa mole mo telefoni ia awa o ko faafiafiaga pati mai mo Amerika Samoa ya afiafiaga lenei afiafi ya sauni mai tatou hip hop Australia mai alea so mai hip hop Ngoi. Ya, pati mai. E velano wa ina ma ulu atu tuila. Due. Ano faktai mai tato ating pusa le lumai ele o se ating pusa tu waini ni paniteki e ku waile kupe nakako mu ele nga le makan mangofo pe ele ko fai ai o tingi pusa le ie mga amia le ave le kupe kai le alofa ya se toi tu va tatse to wow hata mo fie fa fianga Amerika Samoa moto fie fianga is American Samoa is the people of the happy Kaida Harley Sao ni mai tim pule mai mai tim pule tua
toi pati mai le afia. Mai o tau aumole. Mauluulu mata ngofia Manik Samoa velana nuai. Rato toninga, ranu mumu ya male. Rato seifuru moa ya ilenei fiafi fabtai ya Bishop Diusivai malana maenga ya morta pinaina o tato maru sauni mai to hip hop o lesi tato fafi yang leo sauni mai le Team Pule pati mai la fia Team Pule all the way from Samoa moa vai ko sisiva ia ka kwa ai nisi ka ko me ai la kwa se ona paka poko e ona fa vanea sauni mai Team Pule esi siva ia aku o kaka mamu o mai le mamu ka ko me ai Mai, ole. Vamos ya pure. Amaka, Ngara. Ata yai Teine Pule. Yo. I want to see your do yai Pule. Yeah. Saudi marisiva hip hop. Ya marisiva New Zealand. Ata. Le leio Teine a Pule a tongi mata ngofie mauluulu yoi neti roa o mai papa ngala le universite wa Samoa
ya, au ya, ya. Tango yai pule, ya. Awa, wasi yo au usila mana wa uskaria mana kukuila. Yoi. Tango kali dia pule. Yoi. Marie pule. Ya se toi tu fantasio to aule au fiai. Ya o to mai mo ya sa anga pule. O le taleni ale a pule o le mauluulu. Le mo ia o le tama. Ai pi kau fafafinge pule ia so ia. Te fia le siwa le mauluulu. O ke maaya kui oi whamasingo. Wa kakala ulu i peng. Wa mai oka. Ele ai ase sidi so leo. O mauluulu ngei. Kakawanga sidi pule. Ia o whainkane kawanga nika iau. Ia kala wakulo ia. Ia Aotearoa. Ya, sabi mai mako. Siwa fa manulua ko le se mako fa ka upaki o mai. O la ikin mako vaenga ya dia ko sisila pe. Ka dia ga dia ya. Meka ko sima. Sila. Malova tai ya tiu palema tu palema malato au malanga mai Aotearoa New Zealand wale tapi nanga ile fai mo fie mau men no foi ya aina fai la bantu patasi nei ka ki kianga ya ono le ropa tato viune
ne. Ha? Apa ya? Ma fa fianga o sa o si piri kong wa leo le fiaki ngai leo loka uma leo ma loka kwai ma o leo ya sa mai tato Kaya maka koi kikia ruwa ye TJ ora kuro o sa fa inu wa maka mo le apa ikula ko sao ni mai ya sao ni ya ayya mauluulu au rosa ipati mai la fia oka Taina the Warriors, Taina the All Blacks. Yo. Marie. Hey. Oka. Ya. Dai fai kumbe. Sao đi mấy hip hop. Australia. Yo.
fanga Aotearoa New Zealand ia mole tatou mauluulu tauvaga nei afiafi ia faapetai ia fiu palema ma fiu sefo ia mole tapenaga e mamau ko keilogi usila e mamau mea gofo ai kagaka faapetai tufaatisiga nei afiafi ia ai lei sauni mai le hip hop Australia tamaiti luga nei kasi ele ai le kamaikiki le askulimi pe ale saunuga i le lafaitasiva kamaiki o mailuga uluga ia mailumai tamaiti o hip hop. Yeah, after the dance of the kids and then you come, eh? Yeah, may lumai ka Mike. Ole hip hop ya. May ka Mike. Yeah, sam ka kopese. Yeah, vai. Pau wale ka kay ay da skulimi, ha? Pau wale ka kay ay da skulimi. Yeah. If you came to party all night, I need you to make some noise right now. Yeah. All right. mai mo le fanau a pe va ai akula pe o ki le fie siva e ngala yo o le fasa mo le pese ki paki le sina taua o le fufulu mamau au pe ka ele tele o ka ko ngai mai ko au e fanga le motin au isi e masiala va ngai o mai pe ya Australia le fanga le motin ya lela sa mai fa fianga mai New Zealand ele o se siva tauva o le vaenga i toba i tato fa fianga ai sauni mai tuale hip hop tauva a Australia i tato fa solonga so we haere mai Australia nga Marie. Siva vaya. Marie. Australia
Hai a fiu ko sema ya tamam tua ya puaf ngabao ya Tuimavave ya okose ya maenga umaya mai Australia hai ala to panau hai da ngalei ya mole lafo mai kupe Australia mar kupe kukuila awale lafo mai kupe Samoa Maria listen. Alam kami ang ay kingo lang ay kilelo loko. Alu yay malas. Ya say pati mai mole patau pati Australia. Haftai ya listen malvaenga ya malo mole tapenanga ne ya fiafi. Ya. Ai le wo kwel fasolo. Ya o tutuima o la o to patau pati team Matalena. Hip hop. Ya, lela sound hip hop team Matalena. Ai le koko alaisa male masi ngai ruak pa mole lima kala maile le koko alaisa ai fiku kala le apo ile mas au ko ke o mai ko pamu mai le ya inga ngi vale a inga ngai o ke o mai ko ai mai hey ya leo sound mai le fa hip hop America Samoa ko ye ka ko America Samoa iya hip hop ai ko ya ako we mai ra ko TV ka ko ya sa maile siwa hip hop o siwa paona ponei ya o siwa pia ya ikuranga leo le pase que tate no ya ni mama ya que ya ne teni ne kuila waka ko ya se tu fatasi o tong awa pati mai siba hip hop ane ona po siba keke ya leo la sauni mai ai America Samoa halo ai po ya ola inga me ola fio mai ni fanga ai ele se fale ai dan me la sau ya Saudi mai hip hop Australia. Regulate any stealing of his property. We're damn good too. But you can't be any geek off the street. Gotta be handy with the stealing, you know what I mean? Earn your keep. It was a clear black night, a clear white moon with which he was on the street, trying to consume some stretch with the beat, so I could get some funk rolling in my brain. Trying to find Mr. Warren G's.
Pati mai la fia Siva pani on the phone Our Lord tapping the mai Australia All lato Siva hip hop Nobody wanna see you rise. And when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need a license. All of her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We won't go for them haters. But what you do, my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto. We won't go for them haters. Taila Lufa, Taila Marley Koi afa la ngan me ngana dia pi te ka u Malie, pati mai la fia Siva hip hop Team Matalena Pero koma. Oye, tía. Oye, tía. Awalnya leo mai vai na no. Kau koma. Fala ye ari pia. Pe ari pia. Pe aru ari na vai vai. Alegría Magdalena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale tu cuerpo alegría Magdalena, Magdalena. Dale tu cuerpo alegría Magdalena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale tu cuerpo alegría Magdalena, Magdalena. Oma Ya pati mai Hey Hey Ya famalulu atu ya Australia lela so mai Malfata upati ale team pule Ya lewa level sauni mai Ona olele ai se fata upati New Zealand Ya amai alolea Sauni mai Australia mulato Hippie hopper Let's go team pule And they call me Eugene. Oh yeah. Bataile team Australia Tutuiva Ya ole totela sivaenga ia Ole whanaua Kiusibai O Peka Ya po Ya o Peka renga ino whakari renga ino a yaso ia Ya o lato whanau nei Ya o Kile Vaenga uma ia ngai kukuila Ya o nei ya lato whanau ia Ya ile team kule lea tato Kilo sa ia nei Ya leo sang mai Le team Malosi A pule mo lato patapati
top Australia ya maea le fataupati le team pule. Batia! Batia! Robert! Robert! Hey hey! Hey hey! Daniel! Tiger! Daniel! Buffalo! Down there! Iya. Hey, ya. You shoot like. Hey, hey. Ya. Vamos ya el pule. Hey. Ay, de ropa. Hey. No. Ay, pae nga makuha ang man, maray. Hey. Hey. No. Ay, de ropa. Isu. Ay, ya. Hey. Yo. Ang kaleng niya pule, meron pakabat. Voy a hacer kanya amaile ya pule. Saungi, ah. Bawal mertim pule le ka ele tim pule. Ele yo vai tim pule. Yo. Yo, iya. Sí. Ahí va. Kau jadi giu, ya, yoi, Pak Oso itu nggak suka gua. Marie pule, wah, si yo apa masingo le aule leio, tapi fianga pule ngipo, yo. Kai yang apa? Marie pule. Người dây, ông quên bà mày bay. Ase ito pati mai mole hata upati mata ngofiel na ale team pule pe kawapia te oko
o le fangua le o le fangua pule ya le fo ila performa to afionga I famsino ya ele iso on la tapena mai pule mo ne ya o Australia ya wa makanga fefe ka ko au sole se fiu kose kule mai la au ngala fa mai vai hip hop a Australia e wo ya tato fa solo ngamai to musika ino manei ya e fa talo fa tu pa io tato e la fanga alo fa taila fio mai mo ne fiafi ya fa fianga ne ainga te ya no fa ya tu ya ole ainga ne fie fa utangata how le au fa de po a ele fie fa ngau au e sa da ainga ne ainga fia e fa ile pelenga makola para que mi gata prenda los motores, súmale mambo para que mi gata prenda los motores, súmale mambo para que mi gata prenda los motores, que te preparen que lo que quieres para que le des duro, lo que me goce que tú no te debes imaginar, duro, lo que me gusta que tú te dejas llevar, duro, todos los weekendes ella sale a vacilar, duro, mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina, dame más gasolina, dame más gasolina, dame más gasolina. Esta cohiba siba hip hop Australia ya amaile ya ona so mai lole masiba fo ia to vai tato item ya o ya amaile hip hop ya Australia esta ko hip hop li pule ya asauni mai tua pule o siba sui filoi siba fo ia to vai tato pa ke fianga ne ya ya mai fo tua tu le no ai fanau ya mai sa o to wo e fi siba ne fo pa ma mai tato musika ya ne piafi ya pois audi mai kongu tamaiti ila raka ko pesa fakari le ko venga pesa Australia ia chamba konga mayo vai de wa mai de la para ai ya mai kongu I su er panga aka ai la panga wow, shaking every day, yeah. Shake your body to the record. Sawar ka unga espera lo piala o ya masabay lo. Auli. Iya. Due ya ila panga.
Ya, lewa sound mai siva hip hop. Ale team Australia. Ya, bon ni fiafio na to siva tauvaga ya. Ya, ile siva fa ni po. Ya, for siva fa keke pe on kato roai. Sound mai Australia. All right. Osi. Osi. All right. Let's go. Kaile alofa. Hey. Ese apa fia Tene mai mulfanua ya Ivy. Okay, lor kay mile shake ya mo alu. Ufalo mo ko pe kau makin. Pafia kwa yaise. Hey. Awanga me ko ke kari ai oko. Ai ngo ya oko. Ya lewa. Ya de hip hop New Zealand lewa. Mai sang mai. Ya ai Chiva Samoa, Team Pule, let's go. Ay, porque dice que nosotros Chiva le Pule volvemos ahora español. Ay, se venía. La cadera. Ay, se menea la cadera, se menea la cadera. Dame tu cosita. Ya. Nela sang mai lang staff. Tai mai sempat pati bolau. Kafe feel ni ya. O tato ole happy ya. Ya sawa. Ya. Hey. Wafa of
te mai la afia ua faafetai hey hey maku lor koko alaisa male masi ko le koe ya le sang mai ma tauvaga fia timpule amai alea sauni mai le hip hop alea tunu wau te roa sauni ya afio mai fa msino le siva tu le nga tonu le siva lea siva fa fianga ya sam da dong timpule sauni mole yo siva na fa na wa Chelsea fiu e tu la ele la waria o ga sa to Pasco St Mary o ya le mai toti ya o le hip hop my New Zealand out to Raw New Zealand 10 minutes in your toe let's go out to Raw higher am I Uni mai siva fa popa matalena ya pe mai siva hip hop le austa yeah Maori Uni mai siva timpule ya Tuiva Alikat ya pe on to sila fia ya ole au malanga mai au te roa ya ela veai ya fiu palema po tu au palema o ana o sefo ya fiu sefo ya o Vanessa yo na to fanau manei ya lea wala sauni mo fa fianga
Sawia. Marie Lucila. Des hachements dans le visage et on prend la mitraillette. Tika, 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 aïe aïe aïe, allo tika, on est ya, allo tika, aïe aïe aïe. Nous avons Irigo, allez passe la menotte mano, allez passe la menotte mano, passe la menotte mano. C'est pas carré dans l'axe ma gueule, le battement est tape, le double est architecte. Pour reste dans le coin, on garde mon enfant. Je n'amour de le mouton, va comme on l'ambiance. C'est un qui est compressé, ça va pas complexé. Les pas compliqué, ne fais pas de la salsa, ni du salsa, ni les autres ne peuvent pas comme eux. Les rap ou petit, mais qu'est-ce qui se passe? Des hanchements dans le visage, et on prend la mitraillette et tout le monde. Tika, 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 aïe aïe aïe, allo tika, on est ya, allo Ya, tina lolo ya ana ya leisi poi leo le au malanga mai au te roi ni sira. Kiora, kiora. Des hanchements dans le visage. Aïe, de lopa. Tout le monde. Tika, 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 aïe aïe aïe, allo tika, on est ya, allo tika, aïe aïe aïe. Nous avons Irigo, allez passe la menotte mano, allez passe la menotte mano, passe la menotte mano. Ya ole mamoe le na ua tolo le mamoe le ai amai mai New Zealand le mamoe fete le ai ngula e kako. Hey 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 whawhetai au te roa mai New Zealand mo le whawhefianga ia mātanga o fia le leia fiaki ia timpule Oyo o kukuila pamanmole tim tutuila tim matalena la autosiva fa popo Amaile tim tutuila ya well wakul se va vele kamai ki umara kumai o ai o kaponga ako kamai tinunga Avakatali le siva tutuila ya runga oh siva
le Bishop o le a sau le siva whao popo a Amerika Samoa o na sau ai leo le lato whatau pati i le tauvaga. Ia, sau ni mai Amerika Samoa. Lea whatu a te are walu ele i kai a se po. Ya, lawa sau ni mai i Amerika Samoa. O lato siva, lato additional dance. Ia ona whaia i leo la lato whatau pati tauvaga. Ya o lea fo i le siva polu o le coconut, tauni mari coconut aya. Ya. O marco siva va popo so ko ya marco pakau pak. Me van fa ya ko mai ko pese ma mai uma i la fa solo ko ia ka ko pese. Amerika Samoa lato siva fa popo por siva tafao ya ona sawe leo lato siva fa tampate o tauvaga. Saungi a mai ko flash time ko pese i male umning fa kari va mole. Pati mai le aufia, pati mai ya siva mai Amerika Samoa. Te hakilinga te hau
ale tim mule. Michael pese ie. Ya si pati mai mole. Pafia fianga matang o fia blik Samoa. Ya, and what's what? Fia mai ina mana hotel Amerika Samoa ma tole moto fa fia fianga pe kasi ko hip hop uma ya sauni maile makaupati ata upati ya tutuila ya leo le sauni maila to siba tauvaga sauni na uma kukuina sauni maile kokongaki ya okoya kokongaki fa ya mai ko pese io o ko fiu fakari Au ni mai fata upati ya Amerika Samoa ole moto fia fianga. Ya maole au malanga to tele voice au malanga mai Amerika Samoa. Taitaia ele ya fionga ile kopo ya fiu sibai tangata ese ya malelato au malanga ya olo yai manitina mtua ya loini ya haftai matu tinar patasimai ya ilmatu maftanga nei tayao manei fiaki Amerika Samoa mua lua
Ya, to e patalo pa tu pa ia o tatu afioaga nei afiafi malo fa tai. Ya, pe ana fa ya to ke fia lava. A to ne lea wa sa mai fa ta pati mai Amerika Samoa. Tama moto o fia fianga. La grandiosa Holly's going back. Sau ni tama ole motu fianga mo la tu fata upati ya pagusino ya fata upati tavale a Twitter. Sau ni Và siriku kimeng pisega vio de makan malu la kongu. Amerika Samoa. Okay, Mairius. Manga ya kami kiki akira kamu. Pertama dia, ini sangat ulaisis. Oiro. Sa kami kiki o ayah poi akamai. Anorius. Sound the drums, the party, it's been very loud. Come down and see what's more, watch and sway about. And it's the party with Thomas Samoa. So come on, get ready to see, do you want some more? Manuel masiba paatang pati mai pisa polo tino le pantu ikila ula kalau mai tawi Manuel masiba paatang pati mai pisa polo tino le pantu ikila Marie Samoa. Na malama le lue bishop. Yai tama mai Amerika.
my baby girl number 3. You are so young. I am so old. My love for you is higher than the mountain. Sorry. Ya. Marie. Baila ka pusang ako masya. Sampai saya gue akan ya kan. Mari periksa gua. Mari. Hey. Mari. Sao ni mai le coconut. Sao. Maria periksa gua. Kamu fiel ya fiapi. Oh, tu sao. Oh my ya. Hey. Paki mai. Ya, ayam gua. La majón. Saúl.
vai ka ko le mai boa hey hey ia ole faafetai le vai faafia mai tutuila ia po America Samoa o le latu fata pati tauvaga na fetoa mai atu nei ia o ko kele a le wali ia o le whangau a se ingi ia o le whangau uma le waenga ia o fiusi vai o mila a waenga uma i o mai pai kukuila ia lea na whaafia atu nei ia nei a fiafi ia lea ua sauni mai le siva wha popo po le siva e whaafia tatou mai le team a pule ua lewa na fio mai se o whanau tonu sauni Rakin te ole lumana ile ole ainga nei ole atato mawa ini faifeau ole matai ya ile ya tauvaga mai le ola le mato ainga ka nauia apure augi fababa awal fa bukua yo lela sauni mai le kupe so mai isi bar kupe se maka folinga pamu fa kamari aka hole aka malafo mai le kupe a ya musika ya dua yai hey ya bye yai ya bye yai yo ya coconut yai be ah no voy a pule pese palak coconut espera lo a piula a coconut ya kago ya pasang ay rumah ipilo ay rumah ay le lofa ya mole le koko mia pili o sia kafangau o ngamar king pusa Walue ya ya Saudi mai New Zealand Siva New Zealand pe mai alea mai de PSI yo kai le alofa ya pule yo Ay mare amo ibu marsua lagi aya mino aya kau yo le popo amar popo mak ya se ipati mai le afia se ese ava fianga a sa mai ni sila o le coconut ale sasai ma ko kuange ile ma i al coconut ma o ko pela o kamakinge o le pangau apua mai la lo le ifi o kauva sa wa ia valu le i sale umua ma ia moyao ia mai ya amelia apau ka kalelo i la pangau Amale lemo agalela o whangau fa koa io ya mianga fa wa le awe mai whangau fa koa ma o whangongoka mamale lemo ko anga i kamai
Ya, fair New Zealand. Now, I Malavai, Koyoson Mako, outside my Aotearoa, my New Zealand. Ladies and gentlemen, it's the Aotearoa, it's the Kabi, it's the cats. Secondary every time. They are not for it. Yalao. Yeah, so. Aotearoa, New Zealand. Ladies and gentlemen, it's Aotearoa from New Zealand. So welcome you, Eddie James. Howdy. How many bowl? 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 Pule, Jim Pule. It's a Siva. Yakoy kasi ako. Osi, I just go Siva pa popo. Yeah. Maria, Cecilia. Ni mai mose pule. Mose, kulunga. I want to bite.
toi tu patasi to ao ya le siva na faibo toi fa fianga ya Aotearoa mo le po ya fa malova tai matamata malone mai moa ona unsa ya la waku siva pa popole ya a pule ya ona tato tawalunga ile mo le po o taiao o taleni o pese vale anga nungu ya maisi fo isiva ya o le tauvaga le namo ataiao le po le ole afa watu le siva pa popole a pule ya ona sauni mai la ufionga ya puafa vao male au malanga mai ya fo i Australia ya itawalunga le po nei ya mo tato pa fie yanga na mai ai nei fiafi pa tai sunga i famsino sauni mai ya le team pule o nato fa fie yanga pa popo nei fiafi suya wa bai bai yang gay po ayaw le ang asa pe au Vai de ba Talaile atua, mose mose, mose mose, lototele. Marie mose. Mose mose, mose mose, lototele. Walue mose. O ai mea mose pai aver nuo le akua ya ese a mose a o mose o con ai mose se mako Paola, ah. Iya. Yo. Ya. Nei kuspaia ah. Nei kapite ah. Mose long kama Yesu. Iya. Se kowa ai de nue mose ha no umanyeka maiki mega fai la ko makua ni ai mi o e aver nuo le ri ya nue ya Kami mose mama o mose se coupe e vai me fa nga mai ko fai ai de kami mose Oh, mose kupiko. Aya. Tangi mose wa. Ape umar tangi fa koa. Ya o nga. Esse é se vai fazer a ngaga esse ele a
Walue, si wakato yeye Hango yeye fule. Fia maana Voy Mose en Manusina. Aya. Ya se tu fantasi mayo to wao. Ole fafia fianga ale team pule ia ile nei tau yafi. Ya afionga ifamsino ma ne paia tato ainga na atulia tauvaga le nei yafi fa tai lo lo sai aftai point tato ainga iso tato nu ma no le mo nei yafi. Ya aile itu no aile tu ya kwa ya tawalunga ina malanga mai Australia ya moria tu fata tele lava itato houses matato team poli tapenanga o fa fianga nei po e ya no fayatu ya o mea nei o le fia lava mau aile mau ponga tato ainga fa tai kapteni au o le tapenina o fa fianga le fanau ya ai voce upua patele kwa le tautamali le ya ave malu ifale o to finangalo ya o le fia lava ne fiafi ya anau lunga ako pe paulo la bangoa o ko wakusina taura ya amai alolea o tawalunga lola ia lea ile fianga ya pua ya malanga mai Australia o tato points pa kwa alau ile pole astonai ia tato fa fianga o tato manaya mar tausala ile asovaraile e lava le pole na e manaya mal tausala ale ainga sa Tuimavave ya o tato fianga leva yaso e le pole astonai ia tato soso sauni mai planau ya o lewo tu lava noa so sesi lava e fiesiva ya pa ona mai va umane ya fiafi ya ona tato mauluulu ile pa uma tato tawalunga ya sawia. If you came to party all night, yeah.
mole whanau, ati pati mai mole nei afiafi. Ya, whaptai tātou ainga, whaptai fōi mole kaungaina o tātou musika pēo na whai atu. O le afiafi le leo, le afiafi o le fiafia, o se o fiafia ina pese ia, ina siva ia. Ya, leo a tātou o mai whai unga o tātou porkalame, o nei afiafi, tā leo no atai au le afiafi, ya, tātou pespesenga o vivi inga fōi o lau whanua ma ainga, ia ma tāleni whaaria atai au, ia maisi fōi siva, le asfaraile o le mātou tausala ma le manaia, ya e fai mai le mātou solo mai la i sale aumua, saua ia tāpare te wina, a tā mino i tono o le tātou nu, ia a e whalongo a kuawa e le fia i mako mei e fai, po i te tonu. Pule al tanata i e ilona isu. Ia, a lera ta walunga tātou whawhiwhianga lea fiafi, na o fionga a pua whangavao, ia manitua o malanga, o fionga Tuimavave mai Australia, ia o lea tātou tapunia nei po, ia mo le tātou tawalunga, ia ma tātou whato whailoa, ma whama vai le lea fiafi. Whai mau e vai ka ko mkuka po ko iei se koko laisa, i ka ko waku o sosola mkangaka. Ia, sawia! Susu maatau lili oleh matua Ustoa likita mapa Ame cucu saule mata afa Ya, kaya kwelo fionga pakele kusai kui mane Kako pofie ni po Kaya fo kako wainga mesisi kako ngu Wamfayo nga pakasi mai kake fie pakasi ngai po fa moyo se kako wainga o ya ku fakai mal fa malo ni po e o kaula o fa moe ya ma o lunga ile vinga o le ku a ngai kula Australia o malawa ya ka ko le ola ka o lunga inga ka ko po pipia ya ma lo fa lo lava la fo mai uma ko siva ya la fo mai la ka la so stangi ka ko si Samoa
alofa tai kama ya pua hanga mau ya o se toe utai a foi nei ainga ya ona walepa au mai tina matua ya loini alai falo long lai falo longo mai ya loini o inona menga fa tai ya loini fa tai pua mon nei po ya mole tawo lungaina o tatu po ke fia pe ona ya ua fionga I tamai tai fa masino nei po fa tai tele lava la ua fionga I faritua a tailo au ngofie ia nya nei ainga fa tai fa lo o sai ile lo lotu o nei ainga ia au tape na ina ia ele fionga ia Tuimavave ia manmato ainga ia ina me alofa ia au afo ile ua pasese nei afiafi ia a tai tele atua ilava ia mole lua awai mai ia na ni me alofa fa tauvaga ia utape na ina mo urua ia koia o kaiao ia uma lo le lua ngaluenga fafikai wa lua uloloia ma lua ngapakia ia onga o fafiafianga nei aina ia la fai utato fafiafianga nei afiafi fafitai tato nu fafitai le tumalo ai mai se o to uma lava ia malo fafitai le awai mai nei po tato ainga malo fafitai tele lava mo tape nanga la fai tato talo ia ai tato la pisi ia na ke lo la cuenta ko laisa mas ya mo ka ko la fa penal ma mis fa malstino so for tamam le ano mga pa iya lo tanu na fa na mo famanianga ne yaso fa kai mo le tau mata ngofie na I pa laulauina mo sio matu ainga talo mo na matu fainga malolonga nei po ia matu mo moe fatati mana ngofie pui la to la feo ai nunga le ala to fo yatu ya inga talo mo matu mai la to mo fai langa la to fo langa la ngofie mapu atu ya awa ngane le yo la ngofie na matu tatano e la tu lo swafo Yesu na matu wale amen e fatasi le ni mauto ya ilunga ya te oto uma ma inga fa manianga le tua mamana yona mana uma le tama yano mana nganga pa ia amen mai fa manianga storuna montato fa vivian le bo hibi yo este lo marfamua ki ngama la filo tayao